South Africa has existing and future potential to produce green hydrogen. Umongameli Ramaphosa uthi iyakhula imfuneko yemveliso ze-green hydrogen kwihlabathi kwaye eli liza kuba likhubalo enkingishele namazwe ehlabathi ngezimveliso. Without electricity, the cow must be inside the fridge, and then there's no electricity, and then what's going to happen? Zingaphi kweshumi inyanga bengenambane etawutswala iLimpopo ngenxa yomkhwa wokwebiwa kweentambo zombane. Koloni okaphekha ndikaphuthisa ngamaseko mandikawule ndwarhuqa. Umongameli Cyril Ramaphosa uyibethelele into yokuba eLomzantsi Afrika lisekhondweni elililo lokufudukela kwindlela zokuvelisa amandla ezicocokileyo. Umongameli Ramaphosa ukuvakalisa oku ngethuba evula ngokusesikweni inqunthele neyokuqala kweli iSouth African Green Hydrogen eKapa ngalentsasa. Umongameli uthi iyakhula ngamandla emfuneko yemveliso ze-green hydrogen kwihlabathi kwaye eli liza kuba likhubalo enkingishele namazwe ehlabathi ngezimveliso. Le ngqungquthela iza ngelixa apho amazwe ehlabathi emaxhaphetshu efuna izisombululo zokukhawulelana noguquguquko lwemozulu. UMzantsi Afrika lelinye lamazwe elikwiphulo lokufudukela kwindlela ezicocokileyo zokuvelisa amandla, i-green energy ngolwasemzini. Umongameli uhlabe ikhwelo ke kubatyalizimali esithi mabazokutyala kweli kwinkqubo ye-green hydrogen, watsho esithi iyakhula ngamandla imfuneko yeemveliso ze-green hydrogen kwihlabathi kwaye eLomzantsi Afrika liza kuba likhubalo ekunkinkisheleni amazwe ehlabathi ngezimveliso. South Africa has existing and future potential to produce green hydrogen. It is estimated that South Africa has the potential to produce 6 to 13 million tons of green hydrogen as well as derivatives a year by 2050. Umongameli uthi eLomzantsi Afrika liqulela ligangatha kwaye linazo izicwangciso zokufudukela kwezindlela zicocokileyo zamandla. South Africa will need approximately $98 billion over the next 5 years to enable a just transition and achieve our ambitious emissions reduction targets. Loka Ramaphosa uthi eyona njongo iphambili kukuba eli loMzantsi Afrika linkqenkqeze phambili kwihlabathi ekuveliseni i-green hydrogen. Our country is not only determined, it aims to become a world leader in green hydrogen. This is our intention. Ukanti le ngqungquthela izinyaswe ngabathunywa nabezozakuzwa abaphuma kumazwe ngamazwe ehlabathi kwaye kulindeleke ukuba iqukunjelwe ngomso. Ukwebiwa kweentambo zombane kushiya abahlali bengenambane isithuba esingaphi kwenyanga ezilishumi etawutswala eStyelup eLimpopo. Kutyholwa ngokuba kukho abophula imithetho abathe gqolo ukweba iintambo zombane ezisuka kwiipalesi ezitalatweni ziyongena ezindlini susela ngoDisemba kunyaka ophelileyo. Ngoku nje abahlali kule lali bashiyeke besebumnyameni. Ukubiwa kweentambo zombane yinto exhaphakileyo kule lali. Uninzi lweentsapho ezichaphazelekileyo zithi iinzame zokufakelwa ezinye iintambo khange zibe naziqhamo. uLeti Makhura kuye kwanyanzeleka ukuba afuduke kwindawo ahlala kuyo nanjengoko engakwazi ukusebenzisa oomatshini bakhe bombane. Uthi ukuhlala ebumnyameni ngobusuku kubeka ubomi bakhe esichengeni. Uthi iintambo zombane ziqhawulwe ngoDisemba kulo nyaka uphelileyo. Ndavula ityala kwisikhululo samapolisa, emva koko ndafowunela uEskom bathembisa ukuba baza kuza bazokufakela enye intambo. Kude kube ngoku akakezi uEskom. Ndifudukele kwindlu kamama kuba kusakhuselekanga apha, kuyaqhekezwa kuba kumnyama ebusuku. Thuthile diphatlo tsaka di go gae hore ke be safe. Omnye umhlali ochaphazelekayo uthenga inkuni ukuze akwazi ukupheka kuba engakwazi ukusebenzisa isitovu sakhe. Uthi ndifowunele kaninzi Eskom kwasoloko bethembisa ukuba bayeza kodwa bangezi. Ndiyoyika, ndihlala nabantwana abancinci. Intambo yombane yayikwindlu kaSamuel Kwata yaqhawulwa kulo nyaka uphelileyo. uKwata ulandulele eli nto leyo ishiya usapho lwakhe lusenza amalungiselelo omngcwabo kwindawo engenambane. We've got lots of challenges. We are going to slaughter the cow
and then so it's going to, without electricity, the cow must be inside the fridge, and then there's no electricity, and then what's going to happen about that meat? Ukanti inkampani enkinkisha umbane kweli Eskom ayifumanekanga ukuba iphefumle ngalomba. Izinga eliphezulu lentswela-ngqesho igqebekha lilichaphazela engqondweni nasemphefumlweni olutsha. Kodwa nangona kunjalo, abanye bafumana indlela zokuphila ngokuziqalela amashishini, abanye bathengisa ukutya ngelixa abanye bevasa imoto. Izinga lentswela-ngqesho eMpuma Koloni likumyinge we-43%. uMasibulele Matshaya zange agqibe kumabanga akhe aphezulu esikolweni. Wachitha ixesha elininzi ezulazula esitalatweni. Kodwa ngonyaka 2013 waqala ushishino lokulungisa izihlangu. Emva koko wenza izihlangu ngesikhumba nofele. Ngoku izihlangu zakhe zifunwa kakhulu kuMzantsi Afrika jikelele. Kunzima ungabi namsebenzi because financially awukwazi ucontribute mhlawumbe endlini. So laa nto iyakwazi ukuba ne-strain emotionally nezinye iinjongo banazo awukwazi uzifeza. Ukugcina imoto zicocekile indlela yokufaka into phantsi kwempumlo kolulutsha. Ungasebenzi xa uhleli phantsi uba sisigade ebantwini, and then uyafumaniseka uyatyholwa nangezinye izinto zokuba ubile okanye wenze loo nto. So at least xa usemsebenzini kwinto ezifana nezi-peace jobs, yi-peace job le. Not that uba ndingakho indlu ndingatheni ngendlu yinto yokuba indenzi uba ndilale ndityile. Iziko lenkcukacha manani Stats SA liphe ingxelo yokuba intswela-ngqesho eMpuma Koloni ikumyinge 42.8% kwikota yesibini walo nyaka. Kodwa abantu abatsha bathi ingapha koko. Sisina ineffecting ngento yoba ndisibhaqa ndisenze ezinye izinto bekufuneka ndizenzile. Ndisibhaqa mhlawumbi ndidlala ngobusuku okanye ndiphuma ngobusuku ngoba kaloku mhlawumbi omnye umntu yona nediscipline ke iye yehluke ngoba kaloku mhlawumbi ke ndihlele endlini ndilele ndilungisele uba mandihambe ndiyosebenza. Asikwazi ufumana umsebenzi. Emsebenzini uthi ungena funeka ungene ngodabawo nomakazi. If wena unamakazi phambili awukwazi ungena emsebenzini. Uhleli nedegree yakho endlini uyafuna ungena emsebenzini, but funeke ungene according to i-connection. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Abakhweli bakaloliwe bakuvuyele kakhulu ukubuya kwale nkonzo kumzila waseNaledi eSoweto nosingise kwisixeko saseRhawutini. Lo mzila ubungasebenzi iminyaka emibini emva kokonakaliswa kweziseko zophuhliso zakwaPransa ngethuba le-COVID-19. Amakhulukhulu abakhweli baseSoweto bebelinda abaduladula abatsha ecaleni kwale mizila. Emva kokunyanzeleka kwabasebenzisa ezinye inkonzo zothutho kule minyaka emibini idlulileyo, ngoku abakhweli baye bachulumanca kakhulu ngokubuya kololiwe kulo mzila njengoko bengatyabuli epokothweni. I have to rikikenye chelete ekaloka 700 rand. Uthi behlawula i-700 rand ngenyanga esebenzisa ibhasi, kodwa ngoku uyakwazi ukuya kwisixeko saseRhawutini nge-750. Ke palama fela ho tloha mo Naledi. Yeah, nemali iyasiza because of manje it's almost half a price ye-taxi manje. Yeah, iseyilula manje because of khona ukusebenzisa Monday to Friday. Kungcono lapho uba ne-return, mawukhibelile kanye uyabuya ngalo return kuba kuhle kanjalo. Nabo abathengisi basesitalatweni khange bakwazi ukuzibamba luvuyo, bayamkele nemiqathango engqinqwa nebathintelayo kuba bathengise phakathi kololiwe. Njengabantu abadayisayo besephansi kakhulu bongasebenzeki la station enesajabula thina abantu beyitendi sothola itendi zethu bheke sideke sithengise. Lo mzila waseNaledi Soweto ngomnye wemizila elishumi eyaphuculwa iPrasa. The heavy rainfalls as well has been another delay factor to consider. Also, we did have a labor strike a couple of months ago, which also added to the delay. So there have been a number of challenges that the teams experienced, but they have put in place mitigating plans so that we can meet the deadline of delivering the corridors by the end of this year. Uzothi kangoku iPrasa ithi 80% yemizila esele igqityiwe ukulungiswa.
Liza kuthabathisa kwakhona iphulo lokwakha ibhulorho ibiza iibhiliyoni zeerandi kumasipala waseWinnie Mandela eMpuma Koloni. Le bhulorho yenye yezinkulu ezakwakhiwa kuhola wendlela N2 kunxweme le-Wild Coast. Kwamiswa kwakhiwa ngo-2016 ngenxa yombhodamo waqhambuka kulundwa lengingqi. Le bhulorho ibiza i-4.5 billion randi iza kwakhiwa yinkampani yaseChina ebambisene neMexa. Umphathiswa wezothutho uMnumzana Fikile Mbalula wenze isibhekezo kulundwa lengingqi wongeza ngelithi u-30% weliphulo uza kuncedisa ukuphuhlisa amashishini kunye nolundwa lomandla. Iza kuba yeyona bhulorho iphakamileyo kwisiqingatha hlabathi semazantsi xa sele igqityiwe. Kodwa ibiyinqotsonqo ukusungulwa kwayo. Abahlali baqhankqalaza kwamdakisali besithi kukhethwa iphele emasini. Azifani noko ngoku izinto kuba ngamashumi-30 ekhulwini oosomashishini basekuhlaleni abaza kuxhamla. Siyayivuyela kakhulu into yokuba le projekthi ibuye kwakhona. Abantu bakuthi kudala beyilindile. Sinalo ithemba lento yoba abantu bazoxhamla kumathuba emisebenzi nakumathuba ezoshishino. Le ndawo abantu abaninzi bawuyazi into yokuba indawo ibisoloko ingajongelwanga ntweni kwicala lezophuhliso. Sijongile into yoba ke ngokuqala kwale projekthi kuza kwenza umahluko omkhulu kwilizwe loMzantsi Afrika nakwiphondo leMpuma Koloni. Kuza kuxilwana ngakumbi ekubeni yonke into ethengwayo ithengwe apha ekhaya nangunisini kwimaxabiso sona isesangaphandle ngobambiswano nesalapha ekhaya. IMexa will make sure that the 30% that the minister has spoken about siza kwenza le nto besenze eMsikaba, the same thing esenze eMsika sizayenza apha. Abantu esabaqasha apha kule project ngabantu abazaphuma kule area. Kune-committees zale area esisebenzisana nazo. We'll continue into basisebenze nazo the committees to make sure that they actually do the employment of as companies. Ngamawakawaka amathuba engqesho aza kudalwa ngeliphulo liza kuthatha iinyanga ezingama-54. Kodwa ukuqalwa kwakhona kweliphulo kukhatshwe sisilumkiso. Amakhosi they will guard this project with their lives. Abantu balapha emampondweni, they will benefit. They know how important this project is. Kuye kwabhengezwa nokuhlaziywa kwendlela u-R56 osuka eMatatiyele ukuya kutsho kumda nephondo laKwaZulu-Natal. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMbizana. Umbengo mdiya ucima umlilo ziphelile zasemini nje khongozelana uqikelelo lwemozulu kumaqhudini makubethus behele. Bandibambi ngazibili ke kuwe vele apho ezindabeni ndibulise kwemzontsulu apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha ke kwidesika yethu yemozulu nantsi ke eyakutshaja kokuqala ke ngasijonga ingxelo yethu yemvula nomoya ngayo kaloku lemva kumini namhlanje kusebekele impela nje phantse wonke futhi uMzantsi Afrika kuphela ngamandla ke phako lisuthu xhaxha nokula mathuba emvula pha ifikela ku-60% kanti semathuba ntakampela ke futhi izulu pha eFree State kwindawo ezikwimpuma kwakhona pha KwaZulu-Natal napha kwezangingqi eziphakamileyo kwakulo futhi elaphondo lapha eMpuma Koloni. Le meko kuyaqhuba futhi ngomso rhole ngamafu kwasekuseni pha kumantla eGqeberha Port St John's eMthatha eBisho kanti phako lisuthu amazantsi futhi eBloemfontein nezazibhaqu ezingephi zenkungu pha kwakhona kumantla kwelapho lapha KwaZulu-Natal nendawo ezininzi kwakhona pha kumbindi eMpumalanga. Naso ke mbukeli wami isilumkiso namhlanje sokunwenwa kwayo kaloku lamililo yamandla phaya ke ko-Uppington Diara impuma yasephondweni leMpuma Koloni nemimoya yakhe ibhudla ngokuqatha ngamandla phaya kunqweme eGqeberha kuyasho kwakhona phaya ke eSajonis. Le meko kuyaqhuba futhi ngomso le mimoya isaqhubeka ibhudla kakhulu phaya kumazantsi eTheku amandla aseGqeberha nalamililo yamandla ke futhi kwindawo eziphakamileyo zelaphondo laseNtshona Koloni. Nanga ke amaqondo wethu ke ubushusha phezulu futhi namhlanje lokho kutshisa kamandi kakhulu noxa ke kusidekele njengoba senditshilo phakho Komani ngo-32 namhlanje uphakho umthetho futhi inqatsini ka-30 napha ke phaya eMonti noko kupholeka amanzi namhlanje ngo-27 makhanda kutshise impela phaya ngawo kaloku la-30 ekhatshwa sisithandathu kusemandi futhi eGqeberha namhlanje ngaye la-29 ukuseGeorge phaya eNtshona Koloni ngu-30 kanti eOxford kutshise impela futhi ngama-40 ekhatshwa ke sisibini. Nanga amaqondo wethu ke ubushusha phezulu kuhlwa namhlanje
namhlanje Diara 33, Kimberley 32, Pakumbinde Free State ku28, Bethlehem kwakhona ngamashumi noko ekhatshwa sisihlanu kanti phaya Lady Smith kwakhona kumandi ngo27 namhlanje masijonga amaqondo wethu bazawuthini phaya ngokuhamba kosuku ulwangomso kuhle kakhulu ePretoria ngamashumi anesine kanti eJohannesburg futhi kothembise Soweto ku22, Embombela kwakhona futhi nguye la 24, Emelo anciphile fika ke ku23 ngokuhamba kosuku phangomso Phalaborwa 29 kanti Musina ngamashumi anesibhozo liphaya kwakhona inqatsini futhi ka30 sekuliphaya eMahikeng kulamandla wase North West ngamashumi anesithandathu Vryburg kwakhona futhi mhla 29 kanti inqatsini impela phaya ko-Appington kuchisa kakhulu phango 39 kanti phakho Alexandra Bay kwintshona yelizwe kusekuhle nokupholeka mandi futhi ngawo lamashumi anesibini kanti Springbok kusekuhle futhi ngo29 Calvin chisa impela futhi ngamashumi anesithandathu kanti Fredendal pholeka mandi ngaye la 29 Evo stile phakho intshona yelizwe ku38 kokugqibela Kapa Lodumo ku28 mna ndikuthanda kangaka xesele umyoli